Sunna og Sigurður Valgeirsson. Hérna er Elsku drauma mín. Þetta er bók um ævi Sigríðar Halldórsdóttur og hennar lífshlaup skráð af Vigdísi Grímsdóttur. Sigríður Halldórsdóttir er merkileg kona. Hún er dóttir Nóbelskáldsins, maður verður að taka það fram. En það snýst þetta alltaf mikið það. Það gerir það, en hún er kannski ekki síður dóttir Auðar eins og hérna kemur fram í þessari bók. Sko, mér fannst þetta ofboðslega heillandi lýsing. Og þetta er, hún kallar hana minningabók og hún er það frekar en sko ævisaga. Þetta er, byggingin er þannig, hún svona kastar í okkur myndum og glefsum og minningum og veitir alveg ofboðslega heillandi og skemmtilega innsýn í lífið og gljúfrasteini þegar hún er að alast þar upp, lítil stelpa. Og mér finnst ég bara fá sko einhvern veginn miklu fyllri mynd af skáldinu og Auði heldur ný mjög mörgum öðrum bókum eða greinum. Þetta er svo manneskilegt og mannlegt. Og það sést líka í byggingunni. Hún er ekkert að fara svona alveg krónológist í gegnum þetta. Hún byrjar einhvern veginn á bernskunni, kynnir svo undrin í lífi sínu sem eru börnin hennar, fer síðan aftur heim og gljúfrastein og rekur sig einhvern í gegnum þetta bara svolítið á tilfinningunum og það sjarmaði mig alveg Það er bara fyrst í þessu það er Vigdís og Sigríður, það er einhvern veginn sjarmera mann alveg gegnum þessu Já, akkurat, og ég hugsa, velta sem við fyrir mér að hún er þannig uppbyggð að Vigdís stingur stundum við norði og spýr hana segir einhvers þar, ertu löt til dæmis Já. Og hérna fyrst hugsaði býtu er þetta verði eitthvað blaðavital en þetta er svo markvist og skemmtilegt að það gefur bókinni mjög mikið og ég held líka að Sigríður náttúrulega sko það er þekkt staðreynd hún er alveg gríðarlega fyndin og skemmtileg kona en ég hugsa að það hafi verið mikil styrkur að hafa þessa reyndu skáldkonu þar eru greinlega ná mjög vel saman sem getur byggt þetta þannig upp að þetta er hún er einmitt ekki, þetta er ekki rakin þráður frá bernsku til samtímas, heldur er hún í samsett úr ýmsum glefsum sem verða alveg frábær held og til dæmis lokakaflinn þar sem að hún fjallar dauða foreldra sinna leiti, er bara mjög áhrifa mér. Hann er það. En mér fannst líka pínandi skemmtilegt fyrir utan að hvað bókin er skemmtilegt að aðeins í huganum að máta þetta við kalla ævisögur. Já. Góð hérna hefðbund kallaði þess að þá svona segir maður frá hlut sínum í nokkrum stóra atböðum og maður reytir af sér nokkra gamansögur og jú, svo er það valfráls kannski hvort að konan eða börnin koma við sögu þarna fjallar hún mjög mikið um samband við börnin og hvernig sér hafi tekist upp og svo framvegis. Hún nennir voða lítið að tala hvað hann búin að gera eða ekki Já. Gera eða reyna. Vigdís spyr hann aðna mitt á einu stað hvort hún ætli nú ekkert að segja frá einhver ofbeldi sem hún hefur orðið fyrir og hún er nú ekki á því nennir ekki að vera að velta sér upp og svoleiðis vesenni og vandræðum. Og... En hún gengur samt sko alveg nærri sér Já, í bókinni og hún er bara ekkert að þykjast. Já. Og eina manneskjareimitt sem hún gengur sko nálægt er hún sjálf. Það er líka dálítið skemmtilegt vegna svo hún er ekki að jafna sakirna við neitt. En þetta er einhvern veginn sko, skáldskapurinn er æðri öllu þarna á Gljúfrasteini. Það gengur algjörlega fyrir það, það er þessi patriarki Halldór Laxness og það er bara skáldskapurinn og svo skal allt vera sko í öðru sæti og eftir því. Já, hann er sko frábær faðir bara fyrir utan það að skáldskapurinn var algjörlega númer eitt. Ég upplýta svolítið, það er allt í skugga hans, allt. Já. En þetta er óskaplega svona hlýr og notalegur skuggi sem sko, að mörgu leiti, því hann er hérna... Hann er dásamlegur faðir dásamlegur og afi og morguleit og svona. Hún náttúrulega við fáum líka innsýn inn í heim sko, merkilegs rithöfunda sem er dóttirna að segja það, sem er Auður Jónsdóttir. Við fáum líka innsýn inn í hvernig hún verður til. Og líka mynd af Auði Svein sem á náttúrulega stórmerk kona líka og það er mjög gott að því sé til skila haldið. Sko. Það er hérna mjög skemmtileg svona, já, hún sem er eiginlega svona eftirmælum sjálfa sig. Já, hún hérna, hún segir það þarna á einu stað að það verði aldrei sagt hana að hún hafi alltaf verið edrú með eitthvað lekkert í potti. Við vorum að bera saman bækur okkur og þetta var uppáhalds setningur okkar beggja í bókinu. Hún bara svona kristallar þetta einhvern veginn. Ekki alltaf edrú með eitthvað lekkert í potti. Já. Miklu skemmtilegri fyrir vikið líka. Þetta er bráðskemmtileg bók og svo fyrirlega lifandi frásögn.